Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hátu lobi, rokto diwa sára no fa. Toi yián to na video ekkán ainní diya, beyadobi no buziba diri murubbi ókkol. Baza diyé de hare, fura Rohingya koumor hádem goredde, nizor jan mal kurbani diyóre. Arkanor zobinor modde, ze zobinot añáráre zulum gorí, bidúri na háñci duare mojbur gorí, dukkór azabor zindigi. Okar sára maincór fuain de aijja girós boni giyói. Okar sára maincór fuain de aijja húmki di farer. Beyadobi óile maf goríba diri. Toi e ziníccán onorá sosaiya, yián to dui ek din. Ki hoileó hórkot óile, lekin Arkan Salvation Army e maijjé hoiyóre foigam der. Rohingyar beçiyainnottú ede fuain hodún eriya. Toi hakiki faiyo né? Faijjaiye. Neliyóre dase. Baijjaiyóre mari félaiye de uggúa manúicoré. Hórkot óile lekin Arkan Salvation Army r fiçót bazai der. Rohingya Solidarity Organization logo loiyóre channel uggúa banaiye. Híba channel híba modde yó uiththé. ARSA ye maijjé katele zamat, falana zamat, en hoi hoi. Héçe foigam ókkol der. Te ya foigam yián hoçé zaibo tuáñra cúñçi yián, lanatullahi alail kazirin ókkol, tuáñra cúñçi yián hoçé zaibo? Ze cúñçiye hórkot óile kine maijjé katele zamat, falana zamat, Ataullar fuain dhakódde, Rohingya beçir fuain zin asé óriya. Toi añára tuáñráre honódin héndilla bortaba goijjí de asé né? Just tuáñráre yadgiri dilai di de. 1982 ot lóti boniyóre aijja foijjonto. Aijja 23 bosór, ki hoó de, 43 bosór guzori giyé goi. Ze noujuwan fuain ókkol niki de asé, boinneira, hín de kessú meçir tole giyói ar kessú cúñçi cañçi baiyin furai de fán ói giyói. Ar híinoré zará gaid gorér, zará icára bicára gorér, hítara bidúri na háñci duare fori giyé goi. Héçe nati futi de asé, ayaci gorér. Eçé obus hodún báiyaindóre átot loi. Kiyólla Rohingyar hókkor ham gorír buli hoi foigam di di, Rohingya beçiyainno síñor gorór, Rohingyar noujuwan ókkol baza gorór, hén hoilé duk no lage né. Te añára tuáñráre hámica hoói de, tuáñra Allah taalaye kobul no goré Rohingya koumor hémayot goríbolla. Yían tuáñráre hámica hoilé tuáñrattú duk lage, bolke itará ekká faitam en hoó. Te yíanottú bile tásir goró, tuáñra de Rohingya Solidarity Organization channel zibáttu niki de asé hóbor tuilló, ARSA katele zamate maijjé falana goijjé hoilá. Te yá keén óibo? Hé? Añára de honódin tuáñráre gail di de nái. Tuáñra boinno di héloti e foijjonto goijjó de ki neza hái gorí de. Gail di de honódin asé né? Muúmikká no diyum. Kiyólla? Arkanor zobinor modde zibá Rohingya koumor hádem goillé, híbaye añáráre cúndor gorí óre asé torbiyot diyé de, híinoré añára fúinni, VDP ókkol. Añára héntu be has faijjí de, héntu be añára de asé ki gorí faijjí de, bála hoó de híanoré sinno gorí faijjí de. Kéyal gorí só abar. Cádaran hámica hoóat táki de hotá yá. Ahéri 24or 25 tarikor modde añára sairó bái ettefak óiyi buli hoiyóre hodún báiyain ókkol mailla. ARSA sinno tuaiyóre e foijjonto hodún maijjó. ARSA ye refugee camp or modde zaiyóre uggúa fiñára maijjé de, ar hóbor dahái faribá né tuáñra? Hé? Ó Rohingya beçiyainnottú óiyo de fuain ókkol. Faribá né hono? Añáráre Ataullar fuain dhakór, katel dhakór. Híinoré hoóidde, faribá né? E bútore tuáñra hodún maijjó, sótor uore no óibo né? Ek góror mazé háñt zon maror, tin zon maror, sair zon maror, fañs zon maror. No maror de din, ekkán din asé né, rait asé né, refugee camp ot, e Romzanot. Toi yá hoilé mottor hóraf no né? Tuáñra añára gail di no zani, tuáñra de héte gail di zano. Kiyólla? Ruáingga beçainnottú ógi ói giyé tolla. Beçain hon no hon óibo? Allar hókum accíl, Ruáinggattú mojbur ówa foijjé, toi Ruáingga beçainnottú ógi ógoi, beçain hon no hon hóbor nai. Toi Ruáingga beçainnottú zehón óiyo, Ruáingga hotá zanor, kiyá? Añárar hotá hoide, añárare cíkaiyé de maiye hotá. Toi Ruáingga beçainnottú óiyore Ruáingga sinno dór. Toi híine hórgote lekin Arakan Salvation Army, zibá Ruáingga koumor hádem, Allah zate pakor dinore hefazot goríbolla nizor jan mal kurbani diyore, moidanor mazé kurbani de. Híbare hóraf dagor gail dór. Ebare sahás gorí só tuáñra.